Эфирде Эресейни радиосуну къарачай бёлюмю. Кюнюгюз ашхы болсун, сыйлы джамагъат. Студияда журналист Къоркъмазланы Салима. «Джорукъ» деб аталгъан бериуюбюзню башлайбыз. Адеб-намыс аз болгъанды миллетибизде дейбиз. Не ючюндю алай? Ана тилибизни билгенле аз болгъаны ючюн. Къайсы тилге кёчюрелликсе, адеб, намыс, ишленмеклик, адамлыкъ деген сёзлени магъаналары толу чыгъарча? Буруннгула айтханлай, ата-бабабызда джюрюгеннге кёре дерге ёчбюз. Къартла бла, нартла бла байламлы къуру иги шартланы эсге тюшюребиз. Бюгюннгю тёлюледе джюрюген адетде джукъну юлгюге келтиребизми? Огъай. Не да болсун, туудукъчукъ телефонну бир иги ангылайды дерикбиз. Андан эсе танымай къойгъаны ол болгъа эди, ол зараллы оюнчакъ. Бюгюн иги булджуннганча кёрюб, къолуна оюнчакъ этиб тутдургъан телефонубуз тамбласында аны башына ай нечик джау боллукъду. Бир керечик ойнагъанлыкъгъа джукъ да болмаз демейик. Бир керечик тартханы бла болуб башлайды наркоман. Бир къолдан сабийлени телефон наркоманла этерге башлагъанбыз. Анда хылымылы затланы кёргенден, кёзлерин сокъур этгенден башха да, джюреклеринде къатылыкъ орунлу болады. Эм учхара оюнлары бир-бирин ёлтюрген. Ол сабийле ёсюб джамагъатха къошулсала, атагъа, анагъа джумушакъ тюлдюле деб тыкъсырыкъбыз. Да бюгюнлюкде уллула кесибиз урлукъ сала турабыз да, тамбласында ол халгъа джетер ючюн. Сабийледе не терслик барды? Гитчелигинден ана тилге да юйретиб, адебни, намысны магъанасын да ангылатыб, ашхы адетлерибизден да хапарлы этмей эсек, чыбыкълыгъында бюгюлмеген къазыкълыгъында бюгюлмейди. Уллу болса, айтханыбызны этмезле. Акъылдан къалгъаннга кёз тиеди, акъылгъа кёз тиймейди деген сёз бар. Нек тиймейди? Хар ким кесини акъылын джаратханы ючюн. Сабийле да уллу болсала, кеслерини акъылларын сайлай башлайла. Ата-ананы разы этмеген бала артда кеси да къууанныкъ тюлдю баласындан, Аллах сакъласын. Бюгюнлюкде баласындан къууанмагъан ата-ана да кесини джашау джолун бир текшерсин, не бла къыйнагъан болур эм ата-ананы деб. Хар не да кёзюудю. Таймаздан айта арытхан да болурбуз, алай болса да, суу тама-тама кёл болур дейле. Келигиз, ана тилибизге бир сагъаяйыкъ. Тил кетсе, миллет кетед. Къайры кетерикди демегиз, къайсы миллетни тилин алсанг, ол миллетден болдунг, дининг, адетинг да. Десем да, кесинги миллетинги тас этериксе, башхагъа уа къошулаллыкъ тюлсе, къалдынг джолда, джарты джолда. Тилди тарихибизден, адетлерибизден да хапар айтхан. Къоркъгъан къоркъууунга тюбегин дегенлей, кесибизни республиканы ичинде къуру къарачайлыла джашагъан элледе ана тиллерин билген сабийле бек аздыла. Ол къалайгъа баргъан затды? Кеслерини ана тиллерин билгенлери ючюн бюсюреу этген заманла келдиле. Уллула кеслери уа, бет бетге къараса, бет джерге къарайды дегенлей, бу телефон ушакъда ол джорукъ сакъланмагъаны ючюн ушагъыусуз сёлешиб къоябыз. Кесибизни миллетни юсюнден айтхан сагъатыбызда кёбчюлюкге айта эсек, джамагъатха ауаз бере эсек, келигиз, ички сёзюбюзню ана тилде айтайыкъ. Джармалаб, сагаллаб тюл, таза ана тилибизде. Башха миллетледе джокъду ол адет, бирин орусча, бирин кесини тилинде айтхан. Бизни сёлешгенибизде уа айтымны джартысы орус болгъаны ючюн башхала да ангыларыкъла нени юсюнден айтханыбызны. Ол биринчиси. Экинчиси, адеб-намысны юсюнден сёлешген сагъатда эм биринчи къаллай тил бла сёлешебиз, къайсы сёзлени хайырландырабыз, анга эс бёлюрге керекбиз. Баш ие, юй бийче сёзлени ушагъыулу болгъанларындан тышында да, къаллай терен магъаналары барды, къаллай сый бериледи ол адамлагъа ол сёзлени юсю бла. Бусагъатдагъыла уа къалай айталла, ауузларын толтуруб, таб уллула да. Аны джашчыгъы юйдегили болду, муну къызчыгъы тышына чыкъды дерге тыйыншлыды. Аны джашчыгъы муну къызчыгъына ачыкъ болгъанды, алай демеклик, джюрегинде сезим туугъанды. Джашым, къызым деб сёлешген айыбды, кесиники болгъанын кёргюзюб. Джаш, къыз, сабий, абадан, абадан джаш, гитче къыз, ортанчы, атларын да айтмагъанлай, таныталырчады, ангылатырчады. Кёрген кёргенин этед, кёчген арбасын джегед. Чыпчыкъ уяда нени кёрсе, аны этед учханда, юйде уллула къайсы сёзлени хайырландырсала, сабийле да аны эниклерикле, ушагъыусуз сёз джюрютмейик. Ол бары да намысны шартларылла. Биягъы тилге къайтдыкъмы? Ана тилди миллет къаланы тутуругъу, тамалы. Ючюнчюсю, миллет тиллени да Аллаху Тагъала бергенин эсгере, иманны джолун сайласакъ, апчымазбыз. Иман деген сагъатда къуру тыш къарамы бла, кийими бла танытханны айтмайма, иннетини тазалыгъы бла. Ол къой эсенг, аны кийиминден, аны сакъалындан не барды, уллу, гитче, ата, ана айырмай эсе, къайын къач деб ангыламай эсе, адамны къыйнай эсе деб тарыкъгъанланы къайсы бирибиз да эшитгенлей турабыз. Адамлыкъ деген иманны амалсыз шартыды. Керти иманы болгъан адамны адамлыгъы болмай мадары джокъду. Адамлыкъ болса, уллуну, гитчени, ананы, атаны, къайынны, кимни да сыйлай билликди. Аллай хауа болгъан юйдегиде ёсген къыз болсун, джаш болсун, тышында да, кеси юйдегили болса да, аны эниклерикди. Джашау тюрленнгенди, бек тюрленнгенди. Устазланы, сохталаны окъутургъа, врачланы ауругъанланы багъаргъа заманлары болмагъанча, къагъыт чотдан, кёзбаулукъ роликледен дейик. Аталаны, аналаны да заманлары болмай къалгъанды сабийлени юретирге. Атала бла тенгликде анала да ишлейле. Кими сом дыгалас этед, кими окъуп алгъан билими бла ишлерге сюед. Бусагъатда уа аллай бир джюклейле ишлегенни, кесигиз билесиз. Алай болса да, барын да юйдеги ючюн эте эсек, сёзсюз да, эм зарли, эм магъаналы сабийни тюзюуюн ёсдюрюу болургъа тыйыншлыды. Халисин ариу этген бла бирге ишлерге юретирге керекбиз. Мангылай тер атып ишлер хыйсап аз болгъанды бютюн да шахардагъылагъа. Эрикгенден, тап эсирикден да ачха бла ойналгъан джерлеге баралла, керексиз зат ичелле. Ёзге иш этмей, сингирле джокъ болуп къалырла хайырландырылмагъандан. Алайсыз да къарыусуз болуп баралла. Тамам джетген джашланы кимини бели ауруйду, омурауу, чымылтыры, джаш анала уа бычакъгъа тюшмей къутулалмайла, ишлемегенликден. Ишлеген-тишлеген да этип джашагъан, таза хантланы ашап джашагъан аталарыбызны, аналарыбызны берекетлерин Аллах берсин. Ишлерге ыйлыкъ да ашаргъа тапма дегенлей болмаз ючюн, хар не тюрлю ишни да этерге керекди. Министр къуллукъла хар бирине да джетип барлыкъ тюлдю. Ачхагъа, рысхыгъа мыллыгыбызны атып, эм багъалы затларыбызны да унутмайыкъ. Шайтан дуния мал кесин сюйдюрген да, сюрдюрген да этеди. Этген рысхыбызны да тюз джоя билмейбиз сора, зыраф этмей. Бусагъатда миллетибиз джукълап тургъанчады, тюкюрюлюр кереклиси джокъ эсе. Сынау тюшсе, биригиученди, тобагъа къайтыучанды миллетибиз. Къыйын аурууланы да сынадыкъ, джер тебреннгенин да кёрдюк, къазауатны да кёребиз. Ёртени кенг джайылгъандан Аллах сакъласын, тюшюнюр заман джетгенди. Аз тюлле джерде ашхы адамла, джашауну джашау этелле ала. Керек кюн джетип, билек болалла, атаны, ананы орнун толтура. Адамла, адамлыкъды башы насыпны. Адамла, адамлыкъды башы намысны. Адамлыкъды башы хар байлыкъны, адамлыкъды багъасы джашауну. Мыдах кюнюнгде кюн таякъ болуп, къууанч кюнюнгде джыр-макъам болуп, кирир юйюнге сюйюмден толуп, сени кючюнге къууат, кюч къошуп. Адамла, адамлыкъды башы насыпны. Адамла, адамлыкъды башы намысны. Адамлыкъды башы хар байлыкъны, адамлыкъды багъасы джашауну. Кесине тарта бир сейир кюч бла, джараны багъа ариу сёз бла, берир джылыуун инджилген джаннга, ол тапдырыр кёл алджагъаннга. Адамла, адамлыкъды башы насыпны. Адамла, адамлыкъды башы намысны. Адамлыкъды башы хар байлыкъны, адамлыкъды багъасы джашауну. Бетдиле сёзге аллай адамла, Териллей ишде джан аямазла. Болсун элимде, дейдиле, байлыкъ, сеннге, меннге да джетмей джарлылыкъ. Адамла, адамлыкъды башы насыпны. Адамла, адамлыкъды башы намысны. Адамлыкъды башы хар байлыкъны, адамлыкъды багъасы джашауну. Аз тюлле джерде ашхы адамла, джашагъыз сиз, кетмейик талагъа. Сый берейик биз, саулукъ теджейик, аллай джанланы аяй билейик. Адамла, адамлыкъды башы насыпны. Адамла, адамлыкъды башы намысны. Адамлыкъды башы хар байлыкъны, адамлыкъды багъасы джашауну. Адамла, адамлыкъды башы насыпны. Адамла, адамлыкъды башы намысны. Адамлыкъды башы хар байлыкъны, адамлыкъды багъасы джашауну. Адамлыкъды башы хар байлыкъны, адамлыкъды багъасы джашауну. Алийлени Умар атлы Къарачай-Черкес кърал университет къарачай-малкъар тилни уясыды. Сынгар анда окъуб, усталыкъ алыб чыгъалла, къарачай-малкъар тилге юретирча. Алай эсе уа, джууаблылыкъ да анга кёре уллу болургъа керекди. Къаллай билим бергенлерине кёре, къалай окъугъанларына кёре боллукъду тилни андан ары джазыуу. Бюгюнлюкде барыгъыз да билесиз тилни къаллай халгъа келиб тургъанын. Анда барыбызны да барды терслигибиз. Бизге ана тилинги билме, окъума деб киши айтмайды. Университетде устазланы хазырлагъандан тышында да кёб иш этиледи миллет тиллени сакъларгъа, айнытыргъа джораланнган. Бютеулей бары джазгъан сынау иш, тотал диктант, аланы бириди. Быйыл экинчи кере бардырдыла аны. Былтырдан эсе талай кереге кёб адам къошулгъаны къууандырады. Алай эте, ана тилин билмегеннге айыб эте, билгеннге да бюсюреу эте барсакъ, бир сагъайыб къалырла джукъсурагъанла, терсейгенле да. Сынау ишни джазаргъа орун айырыб, амал къурагъанланы да, халатсыз джазгъанланы да чакъырыб, университетде бюсюреу къагъытла бла, бюсюреу сёзле бла джокъладыла. Ала уа иги кесек болдула, 100-ден артыкъ. 1000-ден артыкъ адам джазгъанын эсге алсакъ сынау ишни, ондан бири тыйыншлы болгъаны ангылашынады бюсюреуге. Ол кесини тилин билиуге кёб тюлдю, къайта бек азды. Алай а, бюгюннгю болумгъа кёре, эмда былтыр бла тенглешдиргеннге кёре, аз тюлдю. Энди джыл андан кёб адам къошулуруна, эсеблери андан да мийик кёргюзюмле боллугъуна ышанабыз, Аллах айтса. Анам этген гырджынны татыуу, тау джелликлери батыр эрлени, туугъан очагъы. Батырлыгъыны къылыч уруу, къушла къычырыгъы хауада. О, ана тилим, сабийлик тилим, о, ана тилим, кертилик тилим. Къыйын кюн таяннган таягъыбыз, къууанч кюн джубатхан сырылабыз. Сен болмасанг, биз да селсиз, тилсиз. Сен болсанг, сел болур бушубуз. О, ана тилим, сабийлик тилим, о, ана тилим, кертилик тилим. Барысы да, ана тилим, сенде. Сыйлы джери бизни джюреги сен. Кегетле ийисли сёзлеринге, халкълай турурбуз сен турсанг эсен. О, ана тилим, сабийлик тилим, о, ана тилим, кертилик тилим. О, ана тилим, сабийлик тилим, о, ана тилим, кертилик тилим. Къурманайым, туугъан джерим, мен санга, сенсе бек джарыкъ кюн дунияда манга. Сенсиз насып джокъ хар керти адамгъа. Къурманайым, туугъан джерим, мен санга. Орайда-райда-ра, орайда-райда-ра, орайда. Орайда-райда-ра, орайда-райда-ра, орайда. Бар насып да сенсе дунияда манга. Къурманайым, туугъан джерим, мен санга. Сангырау болсам да эшитип турурма, чапыракъ тауушунгу кюз артында. Сокъур болсам да аджашмай барырма, къызыл къанынг боялгъан джолларынгда. Орайда-райда-ра, орайда-райда-ра, орайда. Орайда-райда-ра, орайда-райда-ра, орайда. Сокъур болсам да аджашмай барырма, къызыл къанынг боялгъан джолларынгда. Мен сени кечелеринги тюрсюнюн джюрютеме биргеме кёзлеримде. Адамларынг огъурлу ишлерин, кишиликлерин тутама кёлюмде. Орайда, райдара, орайда, райдара, орайда. Орайда, райдара, орайда, райдара, орайда. Адамларынг огъурлу ишлерин, кишиликлерин тутама кёлюмде. Сандарыбызда къан сени къанынгды, джюрек кючюбюзню алгъанбыз сенден, джюрегибизде джюр сени джырынг да. Дайым къутлайма мен кечеде, кюнде. Орайда, райдара, орайда, райдара, орайда. Орайда, райдара, орайда, райдара, орайда. Джюрегибизде джюр сени джырынг да. Дайым къутлайма мен кечеде, кюнде. Сыйлы джамагъат, муну бла биз бюгюннгю бериуюбюзню бошайбыз. Энди бизге тамбла биягъы заманда тынгыларгъа боллукъсуз. Эсен болугъуз.